¿Y cómo están, muchachones? Espero que estén bastante bien, porque yo estoy perfecto. Estaba jugando a ser Goku y se me ocurrió tremenda idea. ¡Neta, me lo juras! ¿Y si mi pan hiciera el sonido de las armas que yo le dijera? ¡Vamos al flow! ¿Cuál es el sonido de esta arma? Tuf, tuf. Tuf, tuf. ¡Vas a morir! ¡En 5 minutos! ¿Y esta arma? Ay, ay. Ay, ay. A ver, ¿qué tal esta? Ok, ahora esta. Joder, claro que sí.